Jurassic World. Ouais. Bon, du coup, en résumé, il faudrait trouver tous les dinosaures. Parce qu'apparemment, le chef a dit que plusieurs dinosaures se sont enfuis du parc. Ils se sont éparpillés dans la forêt d'Isla Nublar. Et quelques touristes se sont fait dévorer. Et aussi quelques soldats. Donc, du coup, il va falloir aller attraper tous ces dinosaures. Même parfois, peut-être aller les tuer. Oui, chef. Mais c'est pas un peu risqué, là, nous trois, à tuer peut-être des gros dinosaures de 10 à 15 mètres? Non, ne vous en faites pas. On est armés. Ok? Et on a des troupes aussi, on sait jamais. Si quelqu'un s'est fait manger, ne vous en faites pas. Allez, go. Venez, suivez-moi. Ok, chef, mais je trouve que c'est pas trop une bonne idée. Écoute ce que je dis et suivez-moi. Ok. Alors, les mecs, on va faire une pause. On est rentré dans la cage des Edmontosaures et Parasaurolophus. Ok, donc faites bien attention. Mais chef, regardez derrière vous. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Oh, il ne va pas faire de mal. Il va faire de mal à personne, ne vous en faites pas. C'est juste un Edmontosaurus. Laissez-le faire sa vie. Il va dévorer les fougères, normalement il ne va pas nous attaquer. C'est un dinosaure herbivore de 11 à 3 mètres, de 11 mètres à 3 tonnes. Regardez, il part. On dirait qu'il a peur de nous. Chef, regardez, on voit un deuxième. Ah oui. À mon avis, il doit avoir un troupeau, c'est loin d'ici. C'est vrai, regardez, celui-ci est occupé à dévorer des fougères. Regardez juste à côté, deux Edmontosaures. Le Spinosaure, il a tué Edmontosaure. Il nous regarde. Il surgit sur nous. Chef, non! Il va attraper le chef. Cours, cours, cours. Allez, cours, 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 cours. On va jamais arriver face au Spinosaur. On va se cacher ici. Il est vers nous. Il nous regarde. Il nous attaque! Non! Dev, non, ta jambe! Merde, comment vais-je faire pour appeler à l'aide? Toki-Walki était dans le gilet de Mike, mais Mike a été dévoré. Oh putain, le Spinosaur. Je sens que je perds de la vie.